my gosh. Look at him go. He's got all the fries. He's on 2 legs, bro. That's 4 large fries. Where you going, chunky boy? He's not stopping. All fries are... Bugün minik kızımızı yıkıyoruz. Abi bak, sudan hiç kaçmak yok. Gerçekten çok uslu. Şimdi kurulama zamanı. Abi tüylere bak, tüylere. Tokayı da taktık. Çok iyi. Kedileri sevenler takip etsin.